Party o juda juda party rok IPFT ni logi phainai rok phai kaham. IPFT long live. Belai khe hambai. Tini 13 tarik May mas 2023, IPFT Kanchanpur Division Committee ni wngwi chini Minister Felicitation Program tei Division Executive Committee ni bo haino malaimani panda. Oro jagao tini Kanchanpur Division Committee ni joto leaders rokno hambai ma rwo. Tei tini ni chini o felicitation program, hai khe ba chini leader get together, hai khe ba malaimani panda o organize khlainani thang tani o. Tini haino hai tei kubun political party 35 family ni 96 voter, different political party ni yakarwi chini IPFT ni bana o ba IPFT ni bodol o haino hai borok phaiwi chini bana no rom phaikha tei chwng bai kwrwng phaikha. Tei borokno lamsogwi belai kheno kha kaham bai chwng borokno hambai ma rwo. Tini kwbangma kubun bodol o tongmani jorao, lama kwrwi tongma jorao haino hai chwng bai baksa kwrwng phaimani bagwi borokno chini party ni bana yapharwi borokno kha kaham bai lamsokha. Chini oro jagao Kanchanpur division ni chini senior tei IPFT Central Committee leader tei IWFT, Youth IPFT, tei oroni chini BAC chairman Dosda RD block tei TRP and PTG department ni bo haino chini DLC chairman, omo hai khe kwbangma chini leader rok tongo, tei borokno bo haino belai kheno hambai ma rwo. Omo hai khlaino bwskango bo haino hai tei bisa chini Kanchanpur Division Committee teibo kwrak wngwi bachanai, abo chini poito tongo. Jora kisa o kisisa chini party no podrek por khlai kubun party rok tini sorojontro khlaiwi chini party ni kwbangma leader rok sorojontro bo khlaikha. Tabuk election ni pore bo realize ma khlaikha. Tabuk agami dino jeta chini Sir MC Debbarma sai kwlangmani kok, jeswk phano wngthung IPFT party, obo salsa haino hai tei bisa kwrak wngwi bachaphinai. Norok samung tangwi thangdi, lukurok norokno logi rwphainai. O poito baino chwng tini bo haino hai tei bisa omo Kanchanpur division o chini joining ni program chwng man. Tripura o Churaibari hoite Sabrum porjonto sara Tripura o IPFT ni bana ba IPFT ni party o joining program choli tongo. Kha khlaio bwskango within few month ni bisingo IPFT ni teibo strong position o chwng sokphai manai. Abo chini belief tongo, chini poito tongo. Aboni bagwino hasteni joto lukurokno chwng kobongnani muchungo IPFT party ni bisingtwi dophano thansa khlaikha. IPFT party ni bisingtwi dophano hamjaknani phwrwngkha, IPFT ni party ni bisingtwi ha dophano hamjaknani phwrwngkha. Tei IPFT ni bisingtwi chwng kuno dino chini dophani bisingo chwng kuno dino violence wngnani bagwi, hai khe ba naisle lamung, bulai laimung, tok laimung, podre por chwng nukha election ni jorao. Kintu IPFT kuno dino omo hai chini supporter rokno chwng saya. Abo borokno sawi tongo, agami dino borokno jobab rwnai. Chini party, discipline party, chini party kaisa Government of India ni twi dulung bai chini Election Commission of India ni kaisa political party, kaisa registered party. O party bai no chwng bwskango chini dophani bagwi samung tangwi thangnai, chini ha dophani bagwi chwng bwskango kok sawi thangnai. Obono ang jotono hambai ma rwo, Kanchanpur joto chini leaders rokno muchung jora twino tinini chini o lamsokmani pandao lukurokni thani belai kheno hambai ma rwo.